បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកយកអត្ថបទមេរៀនជីវវិទ្យាមួយអំពីវដ្តជីវិតរបស់កោសិកាសត្វជាអត្ថបទមេរៀននៅក្នុងសៀវភៅ Human Anatomy and Physiology អូខេខ្ញុំនឹងលើកយកអត្ថបទនេះមកធ្វើការអានហើយបកប្រែជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាដើម្បីបានសិក្សាទៅលើពាក្យបច្ចេកទេសជីវវិទ្យាជាភាសាអង់គ្លេសក៏ដូចជាដើម្បីបានសិក្សាស្វែងយល់ទៅលើខ្លឹមសារមេរៀនអំពីវដ្តជីវិតរបស់កោសិកាអញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់អត្ថបទនឹងតែម្ដងអូខេ Cell Life Cycle បើយើងបកថាវដ្តជីវិតកោសិកាឬក៏វដ្តកោសិកាគឺមេរៀននៅថ្នាក់ទី11បាទគឺមេរៀនជីវវិទ្យានៅថ្នាក់ទី11សម្រាប់សិស្សវិទ្យាល័យហើយប៉ុន្តែនៅទីនេះអាចនឹងមានសេចក្តីបន្ថែមខ្លះៗទៀតអូខេ After reading this section you would be able to គេថាក្រោយពីអានផ្នែកនេះរួចអ្នកអាចនឹងទី1គឺ describe the stages of the cell life cycle គឺអាចពិពណ៌នាអំពីដំណាក់កាលនីមួយៗនៃវដ្តកោសិកា give the detail of DNA replication គឺអាចពណ៌នាលម្អិតអំពីការស្វ័យតម្លើងទ្វេ ADN explain what occurs during mitosis and cytokinesis គឺអាចបញ្ជូលអំពីព្រឹត្តិការណ៍ដែលបានកើតឡើងនៅក្នុងមីតូសនិងចំណែកស៊ីតូផ្លាស mitosis គឺមីតូស cytokinesis គឺចំណែកស៊ីតូផ្លាសចំណុច D នេះគឺខ្ញុំអត់លើកយកមកបង្ហាញទេខ្ញុំបង្ហាញចំណុច A B C អូខេតើយើងចាប់ដើមតែម្ដង The cell life cycles includes the changes a cell undergoes from the time it is formed until it divides to produce two new cells អូខេយើងមើលចំណុចនឹងទាំងអស់គ្នាបន្តិចអូខេនេះណា The cell life cycles តែវដ្តជីវិតរបស់កោសិការួមមានបំរែបំរួលដែលកោសិកាឆ្លងកាត់ចាប់ពីពេលដែលវាកើតឡើងរហូតដល់វាធ្វើចំណែកដើម្បីបង្កើតបានកោសិកា2ហ្នឹងគឺឲ្យឈ្មោះថាវដ្តកោសិកាគឺជាការប្រែប្រួលឬក៏បំរែបំរួលដែលកោសិកាហ្នឹងវាឆ្លងកាត់ចាប់តាំងពីកោសិកានឹងកើតឡើងរហូតដល់វាធ្វើចំណែកអាហ្នឹងឲ្យឈ្មោះថាវដ្តកោសិកាអូខេ The life cycle of a cell has two stages គេบอกថាវដ្តកោសិកាមាន2ដំណាក់កាល Interphase and cell divisions គឺចន្លោះវគ្គនិងចំណែកកោសិកាបើវដ្តកោសិកាមាន2ចាស់ជា2ដំណាក់កាលគឺចន្លោះវគ្គនិងចំណែកកោសិកា Interphase យើងบอกថាចន្លោះវគ្គ cell division បាទចំណែកកោសិកាOkay. Cell division includes mitosis, the division of the nucleus, and cytokinesis, the division of the cytoplasm. ចំណែកកោសិការួមមានមីតូសគឺជាចំណែកនវាយ៉ូនិងចំណែកស៊ីតូផ្លាសដែលជាការខណ្ឌចែកស៊ីតូផ្លាសអូខេចឹងចំណែកកោសិកាចែកជា2វគ្គមាន2វគ្គមាន2ដំណាក់កាលទៀតគឺដំណាក់កាលមីតូសនិងចំណែកស៊ីតូផ្លាសមីតូសអានឹងវាជាចំណែកនវាយ៉ូឯចំណែកស៊ីតូផ្លាសគឺជាការខណ្ឌចែកស៊ីតូផ្លាសអូខេឥឡូវយើងចូលដល់ចំណុចនេះទៀត Interphase បាទ Interphase ចន្លោះវគ្គ Interphase is the phase between cell divisions ចន្លោះវគ្គគឺជាវគ្គដែលស្ថិតនៅចន្លោះចំណែកកោសិកា Nearly all of the life cycle
of a typical cell is spent in the interface ស្ទើរតែមួយវដ្តជីវិតរបស់កោសិកាមួយគឺកោសិកានឹងគឺស្ថិតនៅក្នុងចន្លោះវគ្គអូខេឥឡូវយើងមុននឹងបន្តទៅទៀតយើងមើលរូបនេះមួយទៀតសិនសាកមើលរូបនេះមួយមើលបាទនេះបាទរូបនេះគឺបង្ហាញអំពីវដ្តរបស់កោសិកាអាពណ៌ខៀវហ្នឹងណាពណ៌ខៀវហ្នឹងគឺ interface ចន្លោះវគ្គចឹងចន្លោះវគ្គមានប្រមាណវគ្គនេះមានវគ្គ G1 S ហើយនឹង G2 រីឯ Mito បាទ Mito គឺយើងមើលនៅក្នុងរូបហ្នឹងគឺមាន4វគ្គបាទ4វគ្គអូខេហើយបន្ទាប់ពី Mito គឺជាចំណែក C ទៅផ្លាស់អញ្ចឹងមានចន្លោះវគ្គ Mito ហើយនឹងចំណែក C ទៅផ្លាស់ទាំងអស់ហ្នឹងគឺមួយវដ្តកោសិកាអូខេមួយវដ្តកោសិកាឥឡូវយើងមើលកន្លែងនេះបន្តិចបាទមុននឹងយើងទៅបន្តយើងអានសេចក្តីណែនាំអំពីរូបបន្តិច cell cycle បាទវដ្តកោសិកា The cell cycle is divided into interphase and cell division mitosis and cytokinesis វដ្តកោសិកាចែកជាចន្លោះវគ្គនិងចំណែកកោសិកាដែលមាន Mito និងចំណែក Cytoplasm Interphase is divided into G1, S and G2 subphases ចន្លោះវគ្គចែកជាវគ្គតូចៗទៀតរួមមាន G1, S ហើយនិងវគ្គ G2 During G1 បាទនៅក្នុងវគ្គ G1 the cell carries out routine metabolic activities កោសិកាដំណើរការសកម្មភាព metabolic យ៉ាងសកម្ម during the S phase នៅក្នុងវគ្គ S DNA is replicated ADN ត្រូវបានសំយោគឬក៏បង្កើតឡើង during the G2 phase នៅក្នុងវគ្គ G2 the cell prepares for division គឺកោសិកាត្រៀមខ្លួនធ្វើចំណែកបាទរៀបចំខ្លួនធ្វើចំណែក following mitosis បើក្រោយពីវគ្គ Mito two cells are formed by the process of cytokinesis កោសិកា2ត្រូវបានបង្កើតឡើងតាមលំនាំមួយហៅថាចំណែក Cytoplasm each new cell begins a new cell cycle កោសិកាថ្មីនីមួយៗក៏ចាប់ផ្ដើមវដ្តកោសិកាថ្មី Many cells exit the cell cycles and enter the G0 phase, where they remain until stimulated to divide, at which point they re-enter the cell cycle. តើកោសិកាជាច្រើនឆ្លងកាត់វដ្តកោសិកាហើយចូលទៅក្នុងវគ្គ G0 ជាវគ្គដែលកោសិកាសម្រាករហូតទាល់តែមានការភ្ញួចឲ្យធ្វើចំណែកAt which point they re-enter the cell cycle នៅក្នុងពេលនោះកោសិកាក៏ឆ្លងកាត់វដ្តកោសិកាថ្មីបាទម្ដងទៀតឬវាឆ្លងកាត់វដ្តកោសិកាម្ដងទៀតឬក៏ជីវដ្តកោសិកាថ្មីរបស់វាក្រោយពីវាសម្រាកហើយអញ្ចឹងជីវដ្តកោសិកាថ្មីអូខេឥឡូវយើងបន្តទៅមុខទៀតតមិញគឺនឹងវគ្គ interface មិញហ្នឹងអានេះគាត់ជាសេចក្តីសង្ខេបនៅក្នុងរូបអូខេយើងបន្ត during this time មិញយើងនិយាយអំពី interface នៅក្នុងហ្នឹងគឺកោសិកាវាធ្វើអីខ្លះនៅក្នុង interface ហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងគេចង់ន័យថាចន្លោះវគ្គគឺជាវគ្គដែលវែងជាងគេវគ្គដែលមានរយៈពេលវែងជាងគេអូខេDuring this time, the cell carries out the metabolic activities necessary for life and performs its specialized function. នៅចន្លោះវគ្គបើកោសិកាដំណើរការសកម្មភាព metabolic ដែលចាំបាច់សម្រាប់ជីវិតហើយបំពេញឯកទេសកម្មរបស់វា For example បើឧទាហរណ៍secreting digestive enzymes ដូចជាការបញ្ចេញអង់ស៊ីមរំលាយជាដើម In addition leptin the cell prepare to divide កោសិការៀបចំខ្លួនធ្វើចំណែក This preparation includes both
an increase in cell size and many cell components double in quantity and a doubling of the DNA content during DNA replications ការរៀបចំខ្លួននេះឬក៏ការត្រៀមខ្លួននេះគឺមានទាំងកំណើនទំហំកោសិកាក៏ដូចជាវាបង្កើនធាតុផ្សេងនិងសមាសធាតុផ្សេងសមាសភាពផ្សេងក្នុងកោសិកាទ្វេដងគេចំនួនទ្វេដងហើយនឹងការស្វ័យដំឡើងទ្វេការដំឡើងទ្វេ ADN The centrioles within the centrosome are also duplicated សង្ទ្រយោលនៅក្នុងសង្ទ្រសូមក៏ត្រូវបានធ្វើការស្វ័យដំឡើងទ្វេផងដែរ Consequently when the cell divides each new cell receives the organelles and DNA necessary for continued functioning ដោយហេតុនេះហើយបានជានៅពេលដែលកោសិកាធ្វើចំណែកគឺកោសិកាកើតថ្មីនីមួយៗវាទទួលបានធាតុកោសិកានិង ADN ដែលចាំបាច់សម្រាប់ពេញមុខងាររបស់វាបន្ត Yes Interphase can be divided into 3 subphases ចន្លោះវគ្គអាចបែងចែកជា3វគ្គតូចៗ called G1 S and G2 រួមមានវគ្គ G1 វគ្គ S ហើយនិងវគ្គ G2 During G1 នៅក្នុងវគ្គ G1 វគ្គ G1 គឺ the first gap phase គឺចន្លោះវគ្គទី1ឯកសារខ្លះគេដាក់ថា close phase នេះគឺជាវគ្គលូតលាស់អញ្ចឹងចន្លោះវគ្គហ្នឹងគឺជាវគ្គដែលកោសិកាលូតលាស់ចុះហ្នឹងវាលូតលាស់ទី1ការលូតលាស់ទី1របស់វាគេហៅថា G1 ចន្លោះវគ្គទី1 The cell carries out routine metabolic activities គឺកោសិកាធ្វើសកម្មភាព metabolic យ៉ាងសកម្ម routine ជាទម្លាប់ថាវាធ្វើចឹងដែល During the A phase ក្នុងវគ្គ S គឺគេហៅថាវាជា synthesis phase វគ្គសំយោគ The DNA is replicated ADN ត្រូវបានស្វ័យដំឡើងទ្វេ New DNA is synthesized មានន័យថា ADN ថ្មីត្រូវបានបង្កើតឡើង During the G2 phase the second gap phase ក្នុងវគ្គ G2 ឬយើងហៅថាជាចន្លោះវគ្គទី2 The cell prepares for cell division កោសិកាត្រៀមខ្លួនឬក៏រៀបចំខ្លួនសម្រាប់ធ្វើចំណែក Many body cells do not divide for days, months or even years កោសិការបស់សត្វពាងកាយច្រើនមិនចែកខ្លួនអស់រយៈពេលច្រើនថ្ងៃច្រើនខែឬក៏ច្រើនឆ្នាំ These resting cells do not follow the normal pattern of the cell cycle កោសិកាដែលវាសម្រាកនឹងវាមិនចូលទៅក្នុងវដ្តកោសិកាទេកោសិកាវាសម្រាកអញ្ចឹងនិយាយថាវាអត់ចូលទៅក្នុងវដ្តកោសិកាទេ but instead enter what is called the G0 phase ប៉ុន្តែគឺវាផ្ទុយទៅវិញគឺវាស្ថិតនៅក្នុងវគ្គ G0 in which they remain unless stimulated to divide គឺជាវគ្គដែលកោសិកានឹងវាសម្រាករហូតទាល់តែមានការភ្ញួចឲ្យវាធ្វើចំណែកណាទាល់តែមានការភ្ញួចឲ្យវាធ្វើចំណែកអូខេយើងតទៀតចឹងមិញយើងនិយាយពីចន្លោះវគ្គគឺជាវគ្គដំបូងនៅក្នុងវដ្តកោសិកានៅក្នុងវដ្តកោសិកាវគ្គនឹងហើយជាវគ្គដែលកោសិកាត្រូវធ្វើការលូតលាស់កើនមៀតហើយវាត្រូវធ្វើការបង្កើតនៅធាតុកោសិការូបធាតុចាំបាច់ផ្សេងដូចជាអង់ស៊ីមប្រូតេអ៊ីនឬក៏ធាតុកោសិកាហើយនឹងសំយោគនៅ ADN ចាំបាច់សម្រាប់ត្រៀមខ្លួនចូលទៅធ្វើចំណែកអូខេ DNA replication
ការស្វ័យដំឡើងទ្វេ ADN បាទការដំឡើងទ្វេ ADN DNA replication ដំឡើងទ្វេ ADN is the process in which the two strands of a DNA molecule it serves as the template for making complementary new strand of nucleotides ការដំឡើងទ្វេ ADN គឺជាលំនាំមួយដែលច្រវាក់2របស់ molecule ADN មួយគឺច្រវាក់នីមួយៗធ្វើជាពុម្ពគំរូសម្រាប់ការបង្កើតច្រវាក់ nucleotide បំពេញថ្មី The two old strands combine with their respective complementary new strand ច្រវាក់ចាស់ទាំងពីរភ្ជាប់ជាមួយនឹងច្រវាក់បំពេញកើតថ្មីនឹង thereby producing two molecules of DNA ដូច្នេះវាក៏បង្កើតបាននៅ molecule ADN ថ្មីចំនួន2 During interphase DNA and its associated proteins appear as dispersed chromatin threads within the nucleus នៅក្នុងចន្លោះវគ្គ ADN និង protein ដែលភ្ជាប់ជាមួយវាស្ថិតនៅក្នុងទម្រង់ជា chromatin រត់រាយនៅក្នុងណាយ៉ូ When DNA replication begins នៅពេលដែលដំឡើងទ្វេ ADN ចាប់ផ្ដើម the two strands of each DNA molecule separate from each other for some distance នៅពេលដែល ADN ចាប់ផ្ដើមស្វ័យដំឡើងទ្វេច្រវាក់ទាំងពីរនៃ molecule ADN នីមួយៗបែកចេញពីគ្នាអូខេបែកចេញពីគ្នា Each strand then function as a template or pattern for the production of a new complementary strand of DNA បន្ទាប់មកច្រវាក់នីមួយៗក៏បំពេញមុខងាររបស់វាជាច្រវាក់ពុម្ពគំរូសម្រាប់ការបង្កើតច្រវាក់ ADN បំពេញថ្មី Each new strand forms as complementary nucleotides pair with the nucleotide of each template strand of the original DNA molecule ច្រវាក់ថ្មីនីមួយៗកើតឡើងនៅក្នុងទម្រង់ជា nucleotide បំពេញបាសណាគូនឹង nucleotide របស់មានន័យថាវាបំពេញគ្នាជាមួយនឹង nucleotide របស់ច្រវាក់ពុម្ពគំរូនីមួយៗនៃ molecule ADN ដើមអូខេខ្ញុំបរិយាឲ្យធំតិចចុះវារៀងតូចទៀត The production of the new nucleotide strand is catalyzed by DNA polymerase, an enzyme that adds new nucleotide to the 3' end of the growing strands. ការបង្កើតច្រវាក់ nucleotide ថ្មីត្រូវបានជំរុញដោយ ADN polymerase គឺជាអង់ស៊ីមដែលបន្ថែម nucleotide ថ្មីទៅចុងម្ខាង3' របស់ច្រវាក់រលាវែងបាទ Because of the anti-parallel orientation of the two DNA strands, the strands form differently. ដោយសារតែច្រវាក់ ADN ទាំងពីរវាសន្ធឹងផ្ទុយគ្នាបាទសន្ធឹងផ្ទុយគ្នាដូច្នេះច្រវាក់molecule ADN ត្រូវបានបង្កើតឡើងតាមរបៀបខុសគ្នា one strand បាទច្រវាក់មួយឬក៏ច្រវាក់ម្ខាង called the leading strand ច្រវាក់ម្ខាងគេហៅវាថាជាច្រវាក់សំយោគជាប់បាទច្រវាក់សំយោគជាប់បាទ leading strand forms as
a continuous strand ត្រូវបានកើតឡើងជាច្រវាក់ជាប់បន្តគ្នា whereas the other strand called the lagging strand form in short segment called Ogasaki fragment រីឯបាទច្រវាក់មកខាងទៀតហៅថាជាច្រវាក់សំយោគដាច់កើតឡើងក្នុងទម្រង់ជាអង្កត់ខ្លីៗយើងហៅវាថាជាអង្កត់ Ogasaki. The Ogasaki fragments are then spliced by DNA ligase. អង្កត់ Ogasaki បន្ទាប់មកត្រូវបានផ្សារភ្ជាប់ឬក៏ភ្ជាប់បន្តដោយ ADN ligase. DNA replication results in two identical DNA molecules. ការសំយោគ ADN បង្កើត molecule ADN 2 ដូចគ្នា Each of the two new DNA molecules ដែលច្រវាក់ពីមួយរបស់ molecule ADN កើតថ្មីទាំងពីរ has one strand of nucleotide derived from the original DNA molecules and one newly synthesized strand បើដែលច្រវាក់ molecule ADN កើតថ្មីទាំងពីរមាន nucleotide ច្រវាក់ខាងហ្នឹងបាន2 molecule ADN ដើមហើយម្ខាងទៀតជាច្រវាក់កើតថ្មីបាទជាច្រវាក់កើតថ្មីអូខេយើងបន្តទៀត cell divisions ចំណែកកោសិកាយើងចប់ពីចន្លោះវគ្គហើយយើងចូលដល់វគ្គមួយទៀតនៃវដ្តកោសិកាគឺចំណែកកោសិកា Cell division produces the new cell necessary for growth and tissue repair ចំណែកកោសិកាបង្កើតនៅកោសិកាថ្មីដែលចាំបាច់សម្រាប់ការធំធាត់និងការជួសជុលជាលិកា A parent cell divides to form two daughter cells កោសិកាដើមយើងហៅថាជាកោសិកាមេចែកខ្លួនដើម្បីបង្កើតនៅកោសិកាគូល2 each having the same amount and type of DNA as the parent cell ដែលកោសិកានីមួយៗមានចំនួននិងប្រភេទ ADN ដូចទៅនឹងកោសិកាដើម The daughter cells also tend to have the same structure and perform the same functions as the parent cell ម្យ៉ាងទៀតកោសិកាកូនក៏មានទម្រង់ដូចគ្នាហើយបំពេញមុខងារដូចទៅនឹងកោសិកាដើមដែរ However ប៉ុន្តែ during development and cell differentiation differentiation ប៉ុន្តែក្នុងពេលលូតលាស់ក្នុងពេលកោសិកាលូតលាស់និងការបំលែងឯកទេសកម្ម the functions of daughter cell may differ from each other and from that of the parent cells ប៉ុន្តែក្នុងពេលនៃការលូតលាស់ហើយនឹងការបំលែងឯកទេសរបស់កោសិកាមុខងាររបស់កោសិកាកូនអាចនឹងខុសគ្នាហើយក៏ខុសពីកោសិកាដើមផងដែរ Cell division involves two major events ចំណែកកោសិកាមានព្រឹត្តិការណ៍ធំពីរ division of the chromosomes into two new nuclei and division of the cytoplasm to form two new cells ចំណែក chromosome ទៅជានវាយោថ្មីពីរនិងចំណែក cytoplasm ដើម្បីបង្កើតកោសិកាថ្មីពីរគឺព្រឹត្តិការណ៍សំខាន់ពីរនោះធំពីរនោះគឺទី1គឺចំណែក chromosome បង្កើតនវាយោ2ហើយនឹងចំណែក cytoplasm បង្កើតកោសិកា2 Each of which contains one of the newly formed nuclei ដែលកោសិកានីមួយៗមាននវាយោកើតថ្មីមួយកោសិកានីមួយៗមាននវាយោកើតថ្មីមួយ The nuclear events are called mitosis
and the cytoplasmic division is called cytokinesis លំនាំចំណែកនៃវាយោហៅថាជា Mitosis ហើយចំណែក Cytoplasm ហៅថា Cytokinesis គឺការចែក Cytoplasm ឬក៏ចំណែក Cytoplasm អូខេហើយយើងទៅមុខទៀតអូខេបើវគ្គ Mitosis is the division of a cell's nucleus into two new nuclei Mitosis គឺជាចំណែកនវាយោរបស់កោសិកាទៅជានវាយោ2 it containing the same amount in type of DNA as the original nucleus ដែលកោសិកានីមួយៗមានចំនួននិងប្រភេទ ADN ដូចទៅនឹងនវាយោដើមបាទ During mitosis the chromatin becomes very densely coiled to form compact chromosomes called mitotic chromosome បាទនៅក្នុងពេលមីតូស chromatin រួញខ្លីយ៉ាងខ្លាំងបាទវាធ្វើស្ពារកម្មរួញខ្លីយ៉ាងខ្លាំងបង្កើតទៅជា chromosome ដែលយើងហៅវាថាជា chromosome មីតូស chromosome របស់មីតូស mitotic chromosome are discrete bodies that can be stained and easily seen with a light microscope chromosome របស់មីតូសគឺជាអង្គដែលស្ថិតនៅដាច់ពីគ្នាដែលវាអាចបន្ស៊ីពណ៌ហើយងាយមើលឃើញដោយមីក្រូទស្សន៍អុបទិកមីក្រូទស្សន៍ដែលប្រើពន្លឺ Recall that the DNA has been replicated during interphase of the cell cycle បើយើងត្រឡប់ទៅខាងដើមមុនយើងដឹងរួចហើយថា ADN ត្រូវបានស្វ័យតម្លើងទ្វេនៅក្នុងចន្លោះវគ្គនៃវដ្តកោសិកា As a result, each mitotic chromosome consists of two copies of the original chromosome. បាទជាហេតុដោយហេតុនេះ chromosome នីមួយៗមានច្បាប់ចម្លងរបស់ chromosome ដើមបាទច្បាប់ចម្លងចំនួន2របស់ chromosome ដើម Each copy is called a chromatid ច្បាប់ចម្លងនីមួយៗយើងហៅវាថាជា chromatid The chromatids are attached at the centromere chromatid ភ្ជាប់គ្នានៅត្រង់ centromere The kinetochore is a protein structure that binds the centromere and provides a point of attachment for microtubule that will separate and move the chromatid during mitosis អូខេយើងត្រឡប់ទៅវិញបន្តិច Kinetochore គឺជាទម្រង់របស់ protein ដែលភ្ជាប់ centromere ហើយផ្ដល់ចំណុចសម្រាប់ភ្ជាប់កូនបំពង់ដែលនឹងបំបែកហើយបំលាស់ទី chromatid ក្នុងវគ្គមីតូសវារំកិល chromatid ក្នុងវគ្គមីតូស As two daughter cells form នៅពេលដែលកោសិកាកូនទាំងពីរកើតឡើង a nucleus is reformed around the chromatid នវាយោត្រូវបានបង្កើតឡើងវិញនៅជុំវិញ chromatid After the chromatid have separated បន្ទាប់ពី chromatid ត្រូវបានបំបែកចេញពីគ្នា each is considered a chromosome chromatid នីមួយៗគេហៅវាថាជា chromosome each daughter cell receives អូខេកោសិកាកូននីមួយៗទទួលបានឯគេបាទអូខេយើងមកត A copy of chromosome បាទគឺទទួលបាន chromosome ចម្លង chromosome ចម្លងឬក៏ច្បាប់ចម្លងនៃ chromosome
Thus, the daughter cell receive the same complement of chromosomes and are genetically identical. បើដូច្នេះកោសិកាកូនវាទទួលបាន chromosome បំពេញគ្នាដូចគ្នា chromosome ដូចគ្នាហើយដែលមានព័ត៌មាន genetic ដូចគ្នា Mitosis is divided into 4 phases. Mitosis ចែកចេញជា4វគ្គ Prophase, Metaphase, Anaphase and Telophase. រួមមានវគ្គ Prophase, Metaphase, Anaphase ហើយនិង Telophase. គេឥឡូវយើងចូលទៅមើលវគ្គនីមួយៗ During Prophase នៅក្នុងវគ្គ Prophase the chromatin condenses to form mitotic chromosomes. Chromatin រួញខ្លីបង្កើតជា chromosome ឬក៏រួញខ្លីក្លាយជា chromosome. The chromosomes are visible within a light microscope. Chromosome គេអាចមើលឃើញដោយមីក្រូទស្សន៍ optic. And it is evident that each has replicated. ហើយវាក៏ជាផុសតាំងដែលបញ្ជាក់ថាវាបានស្វែងឡើងទ្វេ Also, the centriole in the cytoplasm divide and migrate to each pole of the cell. ម្យ៉ាងទៀត centriole នៅក្នុង cytoplasm ក៏ចែកជាពីរហើយធ្វើដំណើរឆ្ពោះទៅកាន់ប៉ូលនីមួយៗរបស់កោសិកាបាទណាយោក៏វា centriole ក៏វាធ្វើចំណែកដែរចំណែក centriole ចែកបាន centriole កូន2ហើយវាធ្វើដំណើរទៅកាន់ប៉ូលផ្ទុយគ្នារបស់កោសិកា Microtubule called spindle fiber extend from the centrioles to the centromeres of the chromosome កូនបំពង់យើងហៅវាថាជាត្រយងអាក្រូម៉ាទិកបាទសន្ធឹងចេញពីសង់ត្រយូលឆ្ពោះទៅកាន់សង់ត្រូមែររបស់ក្រូម៉ូសូមទៅភ្ជាប់នឹងសង់ត្រូមែររបស់ក្រូម៉ូសូម In late prophase នៅចុងវគ្គ Prophase the nucleolus and nuclear envelope disappear nucleole និងភ្នាសណាយ៉ូរលាយបាត់ In Metaphase នៅក្នុងវគ្គ Metaphase The chromosome align near the center of the cell. Chromosome តម្រៀបគ្នានៅផ្នែកកណ្ដាលមានក្បាលផ្នែកកណ្ដាលរបស់កោសិកាឬយើងហៅថានៅលើប្លង់ equator តម្រៀបគ្នានៅលើប្លង់ equator. At the beginning of anaphase, the chromatids separate. At this point, one of the two identical sets of chromosomes is moved by the spindle fiber toward the centrioles. At each of the poles of the cell នៅដើមវគ្គអនាផាសឬក៏នៅមុននៅដើមវគ្គអនាផាស chromatid បែកចេញពីគ្នានៅពេលនោះគឺសរសៃ chromosome បាទទាញ chromatid បងប្អូននីមួយៗឆ្ពោះទៅ centriole នៅឯប៉ូលនីមួយៗរបស់កោសិកា At the end of anaphase នៅចុងវគ្គអនាផាស each set of chromosomes has reached an opposite pole of the cell and the cytoplasm begins to divide នៅចុងវគ្គអនាផាសសំណុំ chromosome នីមួយៗឬយើងហៅថា chromatid នីមួយៗហ្នឹងធ្វើដំណើរទៅដល់ប៉ូលផ្ទុយគ្នារបស់កោសិកាហើយនៅពេលនោះចំណែក cytoplasm ចាប់ផ្ដើមចែកកោសិកា During telophase ក្នុងវគ្គ telophase nuclear envelopes form around each set of chromosomes to form two separate nuclei នៅក្នុងវគ្គ telophase ភ្នាសណាយ៉ូបង្កើតឡើងនៅរំពាត់ជុំវិញសំណុំ chromosome ដើម្បីបង្កើតនវាយោ2ផ្សេងគ្នាបាទនវាយោ2ផ្សេងគ្នាគេរំពាត់ chromosome កូននីមួយនៅប៉ូលម្ខាងដើម្បីបង្កើតជានវាយោថ្មី2 The chromosome begin to uncoil and resemble the genetic material characteristic of
interface chromosome ចាប់ផ្ដើមរលាស្ពារកម្មវិញនឹងមានព័ត៌មាន genetic ដូចទៅនឹងព័ត៌មាន genetic នៅក្នុងចន្លោះវគ្គ Cytokinesis ចំណែក Cytokinesis is the division of the cell cytoplasm to produce two new cell គឺជាលំនាំចំណែក cytoplasm របស់កោសិកាដើម្បីបង្កើតជាកោសិកាថ្មីពីរ Cytokinesis begin in anaphase and continues through telophase ចំណែក cytoplasm កើតឡើងមកចាប់ផ្ដើមកើតឡើងនៅក្នុងវគ្គ anaphase ហើយបន្តរហូតវគ្គ telophase The first sign of cytokinesis is the formation of a cleavage furrow សញ្ញាដំបូងនៃចំណែក cytoplasm គឺជាការបង្កើតចង្អូរចែកកោសិកាឬក៏សណ្ដួចកោសិកា and indentation of the plasma membrane គឺជាការស្ដួចឬយើងហៅថាសណ្ដួចឬក៏ស្នាមស្ដួចនៃភ្នាស plasma ដែលកើតឡើងនៅផ្នែកកណ្ដាលចន្លោះសង្ទ្រយោលបាទចន្លោះសង្ទ្រយោលទាំងពីរ A contractile ring composed primarily of actin filament pulls the plasma membrane inward dividing the cell into half កងរង្វង់ contract ដែលកើតពី actin filament ទាញភ្នាស plasma ចូលទៅខាងក្នុងដែលខណ្ឌចែកកោសិកានឹងជាពីរខណ្ឌចែកកោសិកាជាពីរ The cytokinesis is complete when the membrane of the half separate at the cleavage furrow to form two separate cells ចំណែក cytoplasm បញ្ចប់នៅពេលដែលភ្នាសកោសិកាត្រូវបានខណ្ឌចែកនៅត្រង់ចង្អូរចែកកោសិកាដើម្បីបង្កើតបានជាកោសិកាពីរផ្សេងគ្នាចឹងវាបញ្ចប់នៅពេលដែលវាបង្កើតបានកោសិកាពីរផ្សេងគ្នាអូខេអូខេឥឡូវយើងទៅមើលក្តីសង្ខេបខ្លីៗនៃវដ្តកោសិកាបន្តិចបាទនៅក្នុងរូបអូខេនេះណាជារូបបង្ហាញបាទនេះរូបបង្ហាញអូខេឥឡូវយើងមកមើលសេចក្តីសង្ខេបបន្តិច Interface is the time between cell divisions ចន្លោះវគ្គគឺជារយៈពេលនៅចន្លោះចំណែកកោសិកា DNA is present as thin threads of chromatin in the nucleus ADN គឺស្ថិតនៅក្នុងទម្រង់រូបរាងជាខ្សែបាទគឺជាខ្សែ chromatin ស្ដើង in the nucleus ក្នុងអវយវ DNA replication occurs during the S phase of interphase ការដំឡើងទ្វារ ADN កើតមាននៅក្នុងវគ្គ S នៅចន្លោះវគ្គ organelles other than the nucleus and centriole duplicate during interphase ធាតុកោសិកាជាច្រើននៅក្រៅពីនវាយោធាតុកោសិកាជាច្រើនហើយនឹងសង្ទ្រយោលក៏ដំឡើងទ្វារក្នុងចន្លោះវគ្គដែរអញ្ចឹងនេះគឺជាសេចក្តីសង្ខេបថាតើចន្លោះវគ្គមានបាតុភូតអ្វីខ្លះកើតឡើងអូខេ In Prophase the chromatin condenses into chromosome នៅវគ្គ Prophase chromatin រួញខ្លីក្លាយជា chromosome Each chromosome consists of two chromatids joined at the centromere ដែល chromosome នីមួយៗកើតពី chromatid 2 ឬក៏មាន chromatid 2 ភ្ជាប់គ្នាត្រង់ centromere The centrioles move to the opposite ends of the cell centriole ធ្វើដំណើរឆ្ពោះទៅកាន់ពូលម្ខាងនៃកោសិកា and the nucleolus and the nuclear envelope disappear nucleole និងភ្នាសនវាយោរលាយបាត់ microtubule
form near the centrioles and project in all direction ត្រយងអាក្រូម៉ាទិកកើតឡើងនៅក្បែរ centriole ហើយវាលយចេញទៅគ្រប់ទិសបាទទៅគ្រប់ទិសមានថាវាសន្ធឹងពី centriole មួយទៅ centriole មួយទៀតអាហ្នឹងគឺជាត្រយងអាក្រូម៉ាទិកបាទត្រយងអាក្រូម៉ាទិកវាមានសរសៃ chromosome ហើយនិងសរសៃ pole សរសៃ chromosome សម្រាប់ភ្ជាប់ chromosome រីឯសរសៃ pole គឺសម្រាប់ភ្ជាប់ពី pole ម្ខាងទៅ pole ម្ខាង Some of the microtubule end blindly and are called astral fiber អូខេអញ្ចឹងអានឹងគេហៅវាថាជា astea បាទសរសៃ astea ឬកម្ម astea កូនបំពង់ខ្លះហ្នឹងយើងហៅវាថាជាកម្ម astea others known as spinal fiber កូនបំពង់ខ្លះទៀតគេហៅវាថាជាត្រយងអាក្រូម៉ាទិកដែលសន្ធឹងឆ្ពោះទៅកាន់បន្ទាត់ដែលយើងមិនអាចមើលឃើញហៅថាជា equator ហើយគងលើគ្នាជាមួយនឹងសរសៃឬជាមួយនឹងភីបដែលចេញពីcentriole ផ្ទុយគ្នា In metaphase នៅក្នុងវគ្គ metaphase the chromosome align in the center of the cell in association with the spinal fibers នៅក្នុងវគ្គ metaphase chromosome តម្រៀបគ្នានៅផ្នែកកណ្ដាលរបស់កោសិកាភ្ជាប់ទៅនឹងត្រយងchromatic Some spinal fiber are attached to kinetochores in the centromere of each chromosome បាទត្រយងអាក្រូម៉ាទិកខ្លះវាភ្ជាប់ទៅនឹង kinetochores នៅក្នុង centromere របស់ chromosome នីមួយៗ kinetochore ហ្នឹងគឺជាចំណុចភ្ជាប់ណា In anaphase នៅក្នុងវគ្គ anaphase the chromatid separate chromatid បែកចេញពីគ្នា and each chromatid is then referred to as a chromosome ដែលក្រោយមក chromatid នោះគេហៅវាថាជា chromosome Thus when the centromere divide the chromosome number is double ដូច្នេះនៅពេលដែល centromere បាទ centromere វាចែកជាពីរ the chromosome number is double បាទចំនួន chromosome មានចំនួនទ្វេដង and there are two identical set of chromosomes ហើយមានសំណុំ chromosome ដូចគ្នាពីរ The chromosomes assisted by the spinal fiber move toward the centriole at each end of the cell សរសៃ chromosome បាទទាញ chromosome ឆ្ពោះទៅ centriole នៅឯប៉ូលផ្ទុយគ្នារបស់កោសិកា Separation of the chromatid signals the beginning of anaphase ការបំបែក chromatid បងប្អូនចេញពីគ្នាគឺជាសញ្ញានៃការចាប់ផ្ដើមវគ្គ anaphase and by the time anaphase has ended ហើយនៅពេលដែល anaphase បញ្ចប់ the chromosome have reached the poles of the cell chromosome ធ្វើដំណើរឆ្ពោះទៅដល់ pole របស់កោសិកា Cytokinesis begin during anaphase as a cleavage furrow form around the cell ចំណែក cytoplasm ចាប់ផ្ដើមកើតឡើងនៅក្នុងវគ្គ anaphase នៅពេលដែលចង្អូរចែកកោសិកាកើតឡើងនៅជុំវិញកោសិកា In telophase migration of each set of chromosomes is complete នៅវគ្គ telophase chromosome នីមួយៗបានធ្វើដំណើរទៅដល់ប៉ូលនីមួយៗនៃកោសិកា The chromosome unravel to become less distinct chromatin thread chromosome រលាស្ពាយកម្មដើម្បីក្លាយជា chromatin ខ្សែ chromatin The nuclear envelope forms from the endoplasmic reticulum
Pneumonia កើតចេញពី reticulum endoplasm. The nucleoli form and cytokinesis continues to produce two cells. Nucleol កើតឡើងហើយចំណែក cytoplasm បន្តដើម្បីចែកបានកោសិកាពីរ Mitosis is complete and a new interface begins. Mitos បញ្ចប់ហើយចន្លោះវគ្គថ្មីចាប់ផ្ដើម The chromosome have unraveled to become chromatin. បើ chromosome វារលាคล้ายជា chromatin. Cell division has produced two daughter cells. ចំណែកកោសិកាបង្កើតកោសិកាកូនពីរ each with DNA that is identical to the DNA of the parent cell. ដែលកោសិកាកូននីមួយៗមាន ADN ដូចគ្នាទៅនឹង ADN របស់កោសិកាដើម In the first stage of mitosis, called prophase, we first see the classic chromosome structure. This occurs through a condensation process. At the same time, protein strands called microtubules appear from the centrosomes in animals. Finally, a structure found within the nucleus, the nucleolus, disappears. Next, prometaphase begins when the nuclear membrane is broken down. At the same time, microtubule strands or spindle fibers are growing from the centrosomes. These strands attach to a protein structure called the kinetochore. One kinetochore is attached to the centromere of each sister chromatid. Next comes metaphase. During this stage, the sister chromatids align along the center of the cell so that both chromatids face toward opposite poles of the cell. Now the sister chromatids are ready to be separated. This occurs during anaphase through a shortening of the microtubules attached to the kinetochores. Additionally, the poles of the cell move farther apart, causing increased separation of sister chromatids. At the end of anaphase, the sister chromatids have moved to the two ends of the cell. Telophase is the final stage of mitosis. It is here the components of the new cells begin to appear. At this point, the spindle fibers are broken up. A new nuclear membrane surrounds the chromosomes at the end of each cell, and the chromosomes uncoil and return to an uncondensed state. Mitosis is now complete. The formation of two cells is all that remains. Following mitosis, the cell undergoes a process called cytokinesis. First, the cell is compressed by a contractile ring that divides the cell in nearly equal halves. By now, the organelles in the cell have been replicated and are now divided between the two halves of the cell. This includes mitochondria, Golgi bodies, and the rough ER. Plant cells also have chloroplasts. Once split, the two new cells are now fully in the G1 stage of interphase and ready again to begin their growth.